Well, it's a good bit maigad as a bhfuil an seo North, tan tagra seo Taisce Bheo nGael, could you mar tú é dan? Tá go bre galim smair canlaat. Agus tú hain gur bé deid agus deas a bheith a hoidirta bhí le galant an nún a robí a sáiltíí na gló. Tá mar skyna hamsrún le Bháil bhil le chuide dé mar se tomult inis. É den rint instúad bug fud a dé dan go leis tú mar a dé agus chubástaid? Well, is carige taskin na rogus atoguma chuoi mag dí skalwarin ar a bagunsin sin go pobl skalgaí dór na war much manage has an tiny mat ar ehar na Padraig Ó Cearbhaill agus is sas Elan Harry sin agus farir nial nangid an dram I Cearbhaill foicar an lannis ach le blianta bugge an nuas wog mi jaar istag Elan Harry a fé seall mar gole a van chéle mar jury ta sin is mar wanister a chór homanischen so hogla dra gole kangel tasni ar istigin anim Ó Cearbhaill Elan Harry agus moher rogu agus togu a garige chaskin band a chlani gover agus anna bandi gover anna gover a viari solofashi agus mar dúirt ma tam bala sogunne bhfuiltir an éide togu a si. Ín tá mai ar fád an agus Lordún sin fad Padraig Ó Cearbhaill Elan a bhí an Padraig as táí Padraig a bé. sé rogu agus togun sin ar bhála her ar Elan Harry danne bí nóhil óla ar an Elan níl an agadíre hóní hogladra bhála agus ver si de balla her sa balla hir aru agus jardíile an ceanthir san cean hir. So ar a cheanthir a togu me heran hí cha bre dórin snaku leir a bhála chachearile verister. Agus fásta tá se samúil gur scríú se hen leor fan a hat cefnín sin ar na moilih ar Elan Harry nó le hinnta a bhí thug se an leor agus sin legan am hahír an leor ná gur thug se cuairt ar a hancha ar an bhála thir os go ina intin héin agus gur an se scialtaí fan go bhí scialtaí bhí rólas a gceanna scialtaí chuala se fa rud a bí bhain leis a teasin beidir daoine a hóíon ná achtarí a bí bhain leis agus bhí sin bre sama. Agus deir sin le mar dé a béile is bháilú agus mar sin dó. sé well bhí Virginia mar chláán a gcónaí ré leis gur ó severas mór béile is ige fáil an Harry agus gur bhiúdún gur rud fiúnta bheith an seála ag scríú síos te go déna fa an daine rudí mar se ráháil agus ní bhín tafad a bíjanta dó. So bu a dí agus tá máí mór gáil dhear far an net mar gur chodí siise leis an leor se le heile was an agarthart cuasí riúachtas a léhédí agus se neartach trín sa leor fásas tá stór maith ála sintí. An fear tú ré na bhfuil mar an copan í fleice an leor na bhfuil a leor ba ganna tá se darí leor mar a dé na bhfuil sin nálaí. Tá sin nálaí Har se riú ar an sinige ag methir nar a chuir an leor se le heile gomuid si le fáil a shoppaí ná go generalta go ddíra tafad a bhíon don teile agus daoine mantere ach an sin nar a hasí daoine a fall amach fadí den leor agus bhid de gardú cópaní bhuia agus dú se se cólacht cinál de fáilseachta ar líne agus de Harbheith sin hí na cópan a geta bag níos tíre agus níró se sin na geirí bheith os go ag tar sin leorí a réí agus beir an price ar darú ach bhí go leor daoine a bhí sésta an targid sin íl. Sinné bhfuil leor brefiún agus caiine a thugtúir a leor dan? No le hinnta bhí agus no le hinnta bhí. Tá sí scrífaige de hanga tá sí néige agus a merle mar tanneart call cear a hagann fásta a bhfuil samachú an sa stéir go heirí an bhil thir agus na bhfuil géala ar a dá lacu. Í tá mai dan agus do bhhéinis an na bé casán níos tarí an na bé? Ní hé anna ní gohar rugún sin garige teascaní agus tá neart muid antíní agus muid oncail an na gcónaí thar fan cheantar go fáil so tá de se do bhád an nead mar a dtíire
Monkul Seamus go dtíra sin bhhaid an pieces fudgy hiúil tá sin na hóní sa bhór na trein sin póster ban scóla. Ach an hoideach na hóní hart fan tean sin garige teascain. Teníal am muoí bhain idir agus tá ceangal ag mhair le chlánaí Wíní na anna ní Wíní a bhí ar bhair sa chéan sa le fá sí Aodán Ó Cearbhaill. Agus bhí anna ní Wíní seo bhí sin na dearafar ag Francí muí. Ceangal jazz ceolhar a gine sin le na daoine sin. Tá bháil agus caiise gur bhg de a mahas táí na a bhí se másrógéid an na a bhfuil se a bhhaid agus tar náide an jeú am í fáú. Sin ar a hála chalim bhí mthir ag déanú go dhór an na dtíarta agus léhétí mar bhain se bon scaile ina háige. Agus fuair sí post ar fá seall ar an Harí. Thart fa na seacatí tá ma deanú. Agus sin na ró chuidir go cearil in na hóní is tí agus é na stócha bre agus hannig bar le geile ringún cleannas agus le scéal fadaí in garid bóg se mag í dó agus sinna tra hacar se agus hóg se plán amon sin. Sin é tá agus tú héan agus bhfuil mar an dear an na déifra agus ar hóg poetic agus do bhhaid chlán móréid an. Hóg se áirú clonne. Faríir far bhhaine acu maríú go hága bhí sé dhéhlíonn de is ar chas me se bhéolas. Ach tá seaartar agin an tá trúr dearthas trúr dear far agam. Agus bhil ra ha fríd le míidir na daine le donta. Mí ar asáige Padraig tá sé sin an hóíonn sa cheantar níos an hóníhád bud héine sin ar fastránna charcare. Sin fír? Agus tá sé sin na gobar an airfort gún nGael, so tá sé sésta go leir sin. Póster bhanas míneolar agus tíirpáistíach. Gáanta. An sin an dhé sin tá Jennifer Alí níos áige na a héana gom sin rásin, agus tá rásin ina cónaí an sin me fearste, an éithil si ag déanú staidir ná ag trénal fi lethir le bheith na banaltre. Agus so tá si cai go dúir am a gobar déanú ceanna taí ebre an allscoil na Bairíne an sin me fearste. Ma héana sin an tríú daine sáige, mar dúirt me bún bon scoile tánam, tá se tá gobar an ceantar chláithíile tá loníthe an bonscoile agam tá idir ceir scáil tá mar géirí réit agus tá scáilhaid roirtaí scáil gur a hanra scáil chaisiil na gár agus scáil gat a háci agus tá méidirú rudúir siad mutear takeíocht teanga me gáil ó scáil go scáil i codú le poisttí sicheadéit beir tar bhega an Gaeillig ach ar a dar le tá me geíh codú le dí níhfuil Gaeillig lífacús beir get a sehrúún in lofa. Cinnte. Agus caiidir me caiin fan teile aró, agus an sin tá dear an sin gom Andrew Tá sé sin ina hóní huas in áite a racaring glas na mí, Tá sé sin na gobar mar einoltar, agus tá sé póster van a Scaileh, agus tá tíir poisttí agus sin fásta. Bhí sé déanú bascadí fásta na míine an ceisina ru mar sin dí mar sin. Cíúdar agus tá lehaig ar an obair fásta na bí go bhór a hart ar na bascadí sa lehédíanaan se, agus dtíra lách se lei sin chaithh amseir sin le treifú bliantí nuas go dtíra agus cé bhháidí smó deantaige ach go se gobar fásta go lein amseir agus deir se héin carhar go bhín se deachar áil na bascadíanú mar gur chaithh amseir an tíútam ach cai mar ghil den obair a bhín deantaí tas násta. Sinné, mai hé. Well, gorás a go héanaan a séad an fear gríthe talanta tú gríthe le tá jebragus mar sin agus creidim go luhaart ra bheith híre an tairí agus mar sin agus fi se justiid coppla a dhéanú hartpan te agus mar sin agus mar dúir si a gcóíad an tá gcóí coppla a déanú náháil. Fír mar a dúirtaí a bres eiste bhfuil leon de sí an tairí a bhín go bhí. Sinné. Agus bhil dúla go an áidebréid an bethe an gar an bethe na múnseart an ruta bhí tú gcóí geirí dhéanú le a híal.
sé vi goni geri vi mar runchar was go na hashin chrú a charter na hashi mu gennu na Kenya was go an advance Peter go har de heel ma ta Dúirt mal am hen well tan winseart go maiile agus Jen coúdíní dat is winseart ken no hen sire ach na ire smailomse goil tú sort dohanistar ar héin agus de rang agus fuid héine bin na kenni as a smó as tawatí le legenús tí rang ken si a príwin sin na túchirá léí ach ag jeún le er vin tí rang is dó rang iad agus het fidóchúrum. So nar vi mar vanskol ring man kennu go wailum agus hoi mag call se fedrigin sin mar lia. An ní jeg mi hanní hannig ma kailiú mar winchar. So te brestes fi bien gent gom na se muncharat. Fi bien. Kaiidir is muú an íri as bhád? Well cai gur hasise tú de fi blian gáil dó farrá casad cai se go deat na hoscail ága agus gur chéimní tú másrágé dan. Ja, hoi man halasin er ma jevlien jig. Jevlien jig ó mar sé héné na tá cum na háigeart ce leor cai sé go tú mui faoin I dhéanaar an amsú se le linne teirí tá ginste de. Í tá mai cai sé grotú másrá, pe na tú jevlien jig an tú bháú aró. Well vi kann gom grom ring man er testneri ma sharpning a jig so well a couple of sharpnation vi mar arpni jig so Tá an ágalir so sta hé gur mar robí muintrat na bhí ma trí blianana bhí agin ar halasin san námsin agus tá sin éra a hain caihína melíon na ceir blianana dhéanú ach trí blianana bhí aganine agus beidir gur sinna tí gur hasma breú agus lách me sá scarm óhain le lein me réibh se muintrata hoi ma gotí Alban nua na Nova Scotia fe bliana sin agus vi mag múnu Gaelic an Oldschool Hallen Oldschool adornsid St. Francis Xavier University St. FX. Í tá mai agus bhfuil Alban nuair nó déidir go tú soltmóra sin agus ar nó cantar bhfuil feitte fuite a goltar na Gaelic agus fiú cultúr na Gaelic agus a cant ar a Gaelic an tá couple facail Gaelic, be ní smóna couple facail agus tú dréimar a heigim tú lípan a Gaelic, sin fír? Leoga well Tá mábal an neart Albertíir le heile ach tá se cos roda bhí nóil tú lear tú tesin tú má has a choras má higann tú sé. Bheith gorás go dín rud sin na dúirt má fá Jeshel a halge Albanui na Nova Scotia. Voor ma ring me get ook taide na kindje er an Oldschool sale jahan matrasne agus vin canter vi se nakele Cape Breton agus vi beim oer galig na Halban agus vi se hall se faste geherie a rinne keltische agus daarom hen ni do har bich na bonus be galig vegum agus mé gal godin Oldschool shop. Agus so another ring man hoi ma go Saul morastig agus ring ma kursen vi kurse fuileich acu a rini o Gaelic na heren a dalaku agus vi geri Gaelic na Halban a jonsahu na ólam agus so sin ha garm sich de vi agus get Gaelic ólam agus skiel rubug sam national vi ma Hallen kasu gesarm. Agus asisiúla mar heile agus bhí se lífan sa Gaelic agus chodí sin go mór lomsa a bhí géh fólam tiú Gaelic agus chodí sin go mór lomsa go mábal bheith glóir léise agus go tá se cos le tomma jazz sa ggéalteach nar duine caiintlaat an sa teangaí a geiríolna an sprachange chodinn se go mór agus vi me siúle mak op blian, hoi me se ras go Saul morastics ring na kursen na gale, fiú ané Hartas Canada. So goéf ha bag an Gaelic agumach hanil mi fein chom a brian gotrí. Hanil na me se a gnne chóir a chamí dohos go bísin arás an Saul morastic lehagen a mahan a han COVID seo sehad ach hasin an dohos.
coú. No is deas a dialect an se galant a sé a casta sé dhélik de sé rélik gon hen go heirí seo go galú na wall. Tá agus sin cin rodí is mór me se spéisiom na bhí me ag fólum ní me gur ag fólum an teangaí seo mar gur an teangaí Gaeilge atá si a go ddíra gur canú an teile atá si an Gaeilge ach tá go dhór facail agus forésaí acu a gonne cheanna hen agus bín se aiste fásta check de trasar car akels bet gan le dinní sáin na hín fakelsen an segélikin seo agin fada haneach bet go a mí as úsáid agus mar hapla me geri mitú sample vi me geri kar ke den er hole driúen fakel marst fa han je mod bo agus an élik na heden agus Dernetlen bet go me an se on smit triú ki dan kan fakul Marshall so Marshall so fiol is ken se go bonusle sier etymoliacht etnecht. Agus cé ggóil nach mar a dúirtú tá greint an na facle cearna gin tá go dúir facle aganine a bh céal go homlan de friúil láhasin an gálig na Halban. Cos le thursar ná I bet imagine thursa well hasin ski na we're tired mar dira thursa mar am sialig tá céal ní stefnilis tú cin da in ísle brí na sin fír agus tá couple sample mar sin fásta danne gastar ná danne gasta bhil in seohar ná inélik na héan danne gasta bhil sin danne tapí na fast person nach in gálig na Halban mar an danne bre na os danne bre danne gasta o sé danne gasta an danne bre mar dé so grein pakín sin tá casta héile agus na de fríirtí sé dínta samúl. So hartú sinna net hartú dúhra de haid Gaeilge agus mar sin dó. Agus ru in de chréibh si cai go sin de friúile bogu wa éing wa gun na ngáil agus tú gobí lapar búnsear agus pásmaigad agus go lachtú ceniu ar an agus sáscarmal go cai go sin de friú hiú cruí cultúre agus fiú de híal go generalte, dé go réthe mórhíon agus gur ceniu mór go leirhíon na gnáméid an. Séken kenne mór bhíon nach go vi me an warl har me séú cos le J1 na sin na statin tí mar a ring chuide mu cardide néon chola sé chéú, me sé ddíra as a winteart agus de réir mar hoi couple blian hart hílme bet go a callú mahar ar an eispere seo agus sin an foiir chenime reit go lacu nes blian on winteart agus tá go líon ruúne difriú. Agus hín tajar a garm mar hí ICUF hí agrú na scolarachtaí seo le halge Canada agus Gaeilge bhúnú agus Ireland Canada University Foundation agus hí go leor iiritas is tíir seo agus hí acu charter aránú agus hí agalú agus ahanú mar sin na gceist agus buas le díí lom agus dar main ar a fu man letir ag ra íí lom ní go arc siar nis go díra fan haine mar hegle sé get bug an ní ar gannne letir a horta award banistíirte na scala ag ra go hógal sáir fe blianana agus an sin bet na ní ha leat an san iirita sa ringú ach buas le dí dabar an má geart úsas when ma salt wars a blianta na daoine caiimar ar sa fart mu Canada a le Dini galante dini loach agus har se fáilte ó romse ring me leor card a hansin agus cabí dói vi se dabal chodílum chodílum a han le goid vi se dabalte vi sagartin sin a réri meint mórles Danny McLennan agus vi se inteint a maidu vi se ab látína a grúdú a hanrod so le ha man an agus hog se fiú aine chardú le úsáid Hallinsin er na méid se henne úsáid. So agus vi se tuairtgileir tirár agus cóirliú fadída éitení le jazz le feiceal nó éitní review a ceall chuid go dtí a le na France ar fer cuairt chuid mu go talúéis go Newfoundland fáhaine Torisbeg agus go leor dí mar sin chaime go dúr am a Halifax fásta ceir galanta. Ínta mai ar fád. Gan ará siad an go ddíluid tú gur bastáí de head ar náie, Dé gur éitinta
ínta hamúraton na Lanharí, agus tíar gur haitú héin go dúirda a joige stíon agus caiann tú go dúirda a jamas stíon go fáil na gaian é dan. Caiin loga foes a níos am bí hefh an sáidir a teharpaí, well, da man amseo measar a mai fásta ra gatáí fe couple leis na siad a bhí agan foes a níos. Bhí baiche bagin sin dorn se teachnadíir agus bhí se ag teile agan ag teile mehre agus choirí mehar suasa ó mar an go seo hartar tús na nóhadí beir agus choirí se suasas hí lásin bag agin sin agus tá cemne go mi dús ama har ó lectras a bhí agan agus hí na sáilse gáil le gas teli cos leis a seandóis híl me hengar ó seo galanta agus hí síl amman a friladáí dúsanna hí gcóní samagumsa an san néidir agus a ggéascarat agus éinethe agus a léhéidí agus hí flúirse den rudí seo le feiceal agus le déanú a dáí agus bhéin se go leiste agus bhí mo chhlaat ggéascarat a lom agus bhéine ggéascarat dearagaí agus mórlis agus a léhéidí den ché agus don na cireaga hásin agus tá caiine gún na soltmóras máid sire ar a Lanharí agus an rud fád a Lanharí fásta a Gaeilg gálan takeún sin Gaeilg ínta a gháin go heirí go seanrám agus hí neart fiúhain facalúr agus bhí dólama ar a Lanharí nahil acu a béle mar hapla Germagine muon seo Germagine an mhuioin i dóir mar gúal fanne cóil a dáí deir siad arhil agus arhil sé níhil sin riú. Agus caiim mar ein mé cleartí chuile sin facail stócha fanne gasrág agus stócha í déirn sa dáí agus í me gur seo as a caiine gom tá breicleart lei sin i gobar gleithna íle sa lehéidí go déir go leordaí stócha ach níor gola mé irí man a gasrág so bhí mu haí ra stócha ó na de stócha sin sa lehéidí. sé ítá mai agus creidir mar ná hena réala go bhaine ag darí agus chusí cultúrínta leidir a darí agus a go héirí na switchips ar haí den smuiti mar éit cena a dréachú agus éiti bh cena tradition mór scéalaíarta agus peisraí agus mar sin dóid an instúad bu sin. Tá an ceart a bhá sin stéir a Lanharí a bhád siar agus tá go leor seanachas agus peisra agus léhéidir cloiste agamsa fá Lanharí agus tá bé mór ar níú Colm Cille mar Harí go le ceangal leidir go dtí Colm Cille hen gotáí agus gur bhaí se manister na aglaisisin sin agus nílas mar chola tú réir scíal fa cin dóid a dtí Colm Cille hen gotáí scíal chrocht na níú ar chola tún scíal sin. Chola man scíal fan na batí agus mar sin dó bé? Sé well se go gas agus an rud a bhí an ná hí gnáam sin am Colm Cille hí na níú a geí bheith spréú a chrístí a tartar éirins hí a gíri go maidló ach hí a Lanharí faice mar naró se forrasta hart a díre an a lan san náam sin seo teannaheis go bhí agus gur mistíir de háirt é gin na baint leis na lan agus mar de bhrísin gur cethir níú an sa cheantar a geirí hall gotáí agus an chrístí a scapún sin. Níú Colm Cille, níú dúach, níú beglia agus níú fanan. Agus chun an argan seo a réite dúirt siad gur a hair go dtí croc sa cheantar a geantar gur a hanra an taineimitar an croc a hain nach croc na níú. Agus chu siad susar bhhar croc na níú agus bhartaí siad gur croman ag hanne na bata fada agus der siid cabbí dunne a chaias a wata gotáí gur sin an dunne a rahas go dtí na lan chun an chrístí a chríomhscaílún sin agus chuoinú fanan dús agus tú se le mo chodú héin agus le chodú dé raim a wata gotáís chais an bata agus lech se casú san éir agus hurling se tú an aciile ar a ruin sin ag naciile falcara. Deirtar gur scáil se cir a ghóran sin
agus gur hasí isce a gáirtú maithas an hiireg agus gur tugu as inan an as sin a hain. Agus tá a léhéidí de as an go fáil. An sin hanig níú beglíoch an tasaí agus chai sisin a chroman agus a réis lach se casú ó nó dúir sisin ar dús le mo chuidú héin agus le chuidú dé raim mháta gotáí chai sem batas lach se casú agus hurling se in naci le a réis in naci le sreidhile na crashfáilín sin an folceara agus bhaí sisin manisteir sin in éidir se tolatha beglíir. Tolatha beglí sin leihhar tolatha beglí ain. An tríú danne an sin níú dua dúirt sé sin fástan na fácail le mo chuidú héin agus le chuidú dé raí móata gotáí agus chaise sin na bata agus bhí a géirí go breile se seocha se má agus thare inis bafanne a charlín se ar an elan sin atá a mu ar chúil inis bafanne inis stúí agus begin dásin hall gotí inis stúí agus bháineir a bhhaún sin. agus deirtar go sin dóid uair inis stúí ná bhar an daoine elan dúach ar fásta gur sin dóid uair sáine. Agus bhí sa Colm Cille deirtar huasar a chroch goróne contrailte ná mí cheart ans na rudaí as na fácail bhí se de ré. Bhí se de choiríad héin ribhidí, so dar le Colm Cille go gorid se a aim héin aim dí ar dús. Ag so dúir tesin le chuidú dé agus le mo chuidú héin raí móata gotáí. Chai sem bata agus bu se frídan air agus hurlín se a riile an háirí. Agus déintí se de le gur ag Colm Cille a bhein gríhanis a hall gotáí agus an chiréidú a choríomh scéalaí dóir háirí. For se chora agus níró baid fearantrata nó léhéidí iom san námsin agus hasí sé iomrú gotáí agus bhí sé iomrú pe písa fádan a táí 9,000 má ón tír mór. Agus hanig sé dír ar a chládaach a dáí agus bhí seo an scéalat as a teanais go muir háirí a tain gur se drubach áras a fan strainse seo a bhí take go dín chláda agus tíos go dín chládas níor le se de steir dús agus bhí rí ar háiríonn san námsinna dúin an dúgan nachar feardach leí dúgan a bhíon agus bhí sin a chu na le Colm Cille gur se go le rid talúir na lean agus ní se sé le idir tír. Ach an scéalat as a teanais ná gur dhéar Colm Cille go ddíra an spáis a chlúdatha a chláca a bhí a gram agus sinna méidir ó sé geirí. Agus tá seo cas le scéal nniu bríd was gildar a fásta chláca nniu bríide. So déantaí an rí ó dúgan le seo agus chur Colm Cille síos a chláca ná aling ar a talú agus sin hála marúilt ná gur hasí an chláca a spréú go dtí gur chlúdaí se an talana lig. Agus deirtar go seo symbol an chrístaí a spréú háart ar elan háirí. Bhí cúneheh ag an rí san am sin cú drochainte agus bhí an cú seo ag rí galíonú onsaí ar Colm Cille. Deirtar fásta gur gnearna Colm Cille fír na cráise agus gur scéalaí an chúneheh seo ná gur sort symbol a bhíonn san cú seo an díabhal agus náspirid agus nar a ring Colm Cille fír na cráise gur dhear an chú léim amach na fáige agus deirtar tan chloch an go fáilin éit ar hasaí an chú seo agus bhrise cear a gúrla na robbal agus léim se am na fáige agus gur baithú an chú. Agus nar a chanig mu ar háirí agus an rí seo bhí acu gur orneat speisialta fá Colm Cille agus le se dá bhainisteir ar bhaú agus leis cíal fadaí in goris sin dám hanig crístaí ar gotáí. Agus tá robbal be gal bhhain leis an scéal sin de réir a teanais fásta deirtar gur trúra darí nar ó 6 ghlacu leis an chrístaíart gur téag úna agus brian aim a bhíarú agus íbar Colm Cille ón na laiad agus beginntí bheith léimtí a rís has leis an bhádú
Léim siad an Ilan agus chaise siad ag sná a mána fárig móie ag déanú Ilan aring móra deirtar. Ach, in nuair a tháinig Colm Cille a geirí bheith géalú, ring se clocht an trúr acu, a muir chuúil Ilan Rólan sin agus deirtar gur sin na trí bheici gara atá na hasú go fáil. Trí chira go mhaon sin san airigin na trí bheici gara gur sin té gúna agus brianna bhí genú iireacht éalú ó Ilan Harry. Agus ahan seart níana sílim tá se réite ar le baltaine, gannn siad iireacht, éhann siad is tehanna níní a ríist agus gannn siad iireacht peiliú ar Ilan Harry. Ach ma ag an duine bí a Harbíad ón tír mór, sin just rubbe goile der mat iad hen se tír mór an éit te an mór hir an rud a ceart ach tír mór agus sinna fáinnim sa bhí tír mór fásta. Tír mór fásta, dé gur sinnar a snéidirí, but tu régur mórhír an rud a ceart a bheith? Mór hir tá cáinte ach tír mór a Jamesa. Well, mecin duine bí as tír mór na téúna agus briannig genú iireacht sná arás. Sí. Éann siad na chláirí agus caiisiid fanas na bhil siad agus. A réí lá go fáil arás go Ilan Harry go bhí. So sin get bh seanáiste in Ilan Harry. Gáanta ionta jazz ar fád.